Non kevangji Matijong achiklo angbong Karbi Anglong arat atum ongdung kemesen anong-e longponpo. Lake piponji aphan kaike apor ta chesik dinglo. Non Karbi Anglong kachari ponbom CEM Tuliram Ronghang asorkar Diphu 8 Kilo Garden Krongpi atovarpi kasemar pon along kelangdam apor ahut tovarpi kasemar a-company atum pen chingvai chingsai pon pen CEM Tuliram Ronghang kaningje pon ke tovar krongphli lapu pu drain lapen divider angbong along kelang mesen isi mirbiri pado ponpo. Lapen anparta Diphu Lumding Road adung Assam University athengno Karbi alun kuru Ru Rangsina Sarpo akumlin semar ponpo. Lapen isi internal swimming pool pen danglok flyover Cancer Hospital ingpu ponpo. এই ৰাস্তাটো আমি ইউনিভাৰ্চিটি পাৰ হৈ আমাৰ ফৰেষ্টৰ গাৰ্ডেন আছে, তাৰ পৰা ইয়াত ডিফু গান্ধী পাৰ্কলৈকে এইটো ফ'ৰ লাইন হ'ব আৰু লটাৰী তিনিটা জেগাত হ'ব। এটাতো আমাৰ ইউনিভাৰ্চিটি কেম্পাছত গেটৰ মুখত এটা লটাৰী হ'ব, তাতে ষ্টেচুও থাকিব। আমাৰ পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো আমাৰ মানি অহা প্ৰথম আমাৰ যিটো নেকি আমাৰ লিজেণ্ড গুৰু, সেইটো আছে আমাৰ ৰাংচেনা চাৰ্প, তেওঁৰ ষ্টেচু থাকিব। তাৰপিছত এইটো PWD যিটো আছে, LP school আছে ইয়াতে, থানা ৰোডৰ সেই ইয়াত এটা লটাৰী এটা থাকিব। আৰু ইয়াত মেডিকেল কলেজৰ সন্মুখত এটা লটাৰী, ডাঙৰ এটা লটাৰী থাকিব। গতিকে সেই ৰাস্তা এইটো আৰু তাৰপিছত ফ্লাইঅভাৰ, আৰু লগত ফ্লাইঅভাৰৰ পৰা up to DC office পাৰ হৈ সেইটো ফ'ৰ লাইন হ'ব। আৰু লগতে DC office, flyover, সেই ৰাস্তা দুটা four line, divider, footpath, drain, street light হ'ব আৰু ভাল গাৰ্ডেন হ'ব ডিভাইডাৰ তাত, সেইটো। আৰু লগতে ডিফু লেক বিউটিফিকেশ্যনৰ সেইটো প্ৰায় সম্পূৰ্ণ হৈছে আৰু international swimming pool আৰু লগতে কেঞ্চাৰ হস্পিটেল, সেই গোটেইখিনি স্কিম আমি ডিচেম্বৰ মাহত ৰাইজক উপহাৰ দিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আহি আছোঁ। Halapu Diphu Manja adak atovar krongphli kasemar ponji aphan Birla malom pen tovar akung kapangthai asai pangcheng ponbomlo pusi pachini pon. সেইবিলাকতো ইভিকশ্যন হ'ব, এতিয়াতো গোটেইখিনি সময়সীমা কিবা এটা দিয়ে? সময়টো দিয়া আছে, তেওঁলোকৰ কালি পৰহিৰ পৰাইতো যাবই গোটেইখিনি। আজিৰ পৰা গোটেইখিনি ইয়াত ৰাতি ৰাতি হ'লে চলিব। Thank you. News report, KTV News.